noba kuthiwa bulela ukutya rakha bashathalaya noba ephushwa kakhulu ilama-tongues ngama-tongues nemali nakho-ke so one of the things ebezidumile ke phana kukwenza sure uba anivani like I don't know man andizukwazi uyibeka but it's like divide to conquer. When so that thing went out, my tongue started feeling so hot. Then that's when Kengoku I was baptized. Wow. With praying tongues for the first time, alone praying in the midnight hour. So many families were broken there in that place. So many divorces. In fact, many people went there united, loving, close family, and they left broken. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Kubalekile nje. Hlezi sihlale njalo so recognize cause sashiwa naye and kulelizwe esiphila kulona la engasarecognize khona kakhulu ekubalekile ukuthi thina singabantwana benkosi abantwana benkosi uJesu Kristu simo recognize so siyabonga ipresence yakhe yona sisiza kukho konke. Ngibingelela abangcwele kwizindawo zonke la kufinyelela khona le message siyabingelela nje nakuma returning viewers lokho nibuya nibukela siyakubonga lokho siyakurespect nje futhi kakhulu. Mhlambe ke wena uyaqala ukuhlana nale channel ngizothi mina ungashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi eyithinta umuntu nje kanye noNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi sothi siqeda la yobu sizakele na kanjani ngoba lezi zimnandi. Kuningi bazalwane nikwenzayo nje ukusubscribe ukukhulisa lo msebenzi ukulike ukucomenta usakubonga nje kakhulu lokho kuhle ngendlela esimangaliso na kuma channel members channel partners sanibonga nje kakhulu ukuthi nipartnerishe ngalo msebenzi ukuthi nithi leli ivangela lokho liqhubekile isupport yonke eqhamuka ngisho emaceleni ngapha nangapha niyazazi bazalwane siyanibonga nje ngendlela eyisimangalisa inkosi enigcine inibusise as usual angibi ngedwa so kukhona enginaye and enginaye nje kuhlezi futhi kumzalwane kusengese umuntu ongesuyena umzalwane so ke simamkele usisi unokwenda. Yebo ke sikwelcome nje siyabonga isikhathi sakho ufikile isibongo sakhe engazange sizwa but sengizozwa ngawe angikhumbuli ngisizwa ngazi igama nje sakubingelela. Enkosi kakhulu futhi Mduduzi ndiyabulela kakhulu ndiyabingelela ndiyabulisa nami emakhaya ndiyabulisa kuwe ndiyabulela ngelixesha ndiyabulela ubawo ndiyabulela umoya ingcwele igama lami ndingunokwenda. Yebo Nare. Oh Nare Nare. Oh okay yebo. Nare ndisindisiwe nami ndingumzalwane othanda ubawo kakhulu ndiyamthanda uThixo. Sayibonga Nkosi. Undithandile ndingekamthandi ndingekamazi wandazi yena wanithanda so ngoko ke sendibuyisela uthando lwakhe ngalondlela encinci ndingenza ngayo but I thank God I'm the child of God. Amen. Siyabonga ufike usithembe nje uthi hayi nami ngifuna ukuzoletha ubufakazi nje ukhuleke ubesekhaya lana nje relax nje impela kakhulu. Yebo before ke nje sekude kakhulu especially umuntu esiqala ukumbona ngiyajabulele nje mina indaba yokuthi sizwe nje ibackground yakhe before asendiswe ke simthole nje ukuthi ngubani usisinokwenda like way back khona izinto ezithile nawe mhlawumbe uyacabanga ukuthi mangashira lokho nalokho kungamsiza omunye umuntu. Kulungile ke bhuti wami. Ndikhulele eEastern Cape. Ndingumntana nje ekhaya bebethanda ubawo kodwa singasindiswanga. Bebengabantu nje abathanda icawe. Sikhonza eAnglican Church ndingumntana wokuqala ke. Emtshadweni kumama notata. Utata engumsebenzi apha eGoli umama a housewife basically so sinkhulele kuleyo environment warm nje ndikhula ndihlala nomakhulu wami kufutsha so ekhaya kufutshane nakwamakhulu so ndikhule nodadewethu like
ngesingesi ngabazala ndithi ke kuthiwa zi-cousins but Yes. ngesixhosa ngodadewethu abantwana baka if utata wakho notata wakhe bazi-siblings. Yebo, abantwana bakini nathi sisho kanjalo ngesiZulu. Abantwana nje bakithi lapho. Abantwana bakithi, so ndikhule nabo nomakhulu from my mother's side and from my father's side ngoba bekungekudanga ilali yakulo makhulu neyasekhaya ayidanga, so ndikhule in a typical household. Ndinomakhulu ndinomakhulu ababini, ndinomama ndinotata, abantu endingakhange ndibe nabo ngotata omkhulu. Kodwa bobabini omakhulu bami bebekhonza, bethanda icawe, benxibile etshetshi. So that's the environment kangaba ndimncinci ndayobekwa izandla etshetshi, bengicula ecaweni. Oh well, ningalindeli ukuba ndiyakwazi ucula but enforced. Ndiyakwazi ucula, so ndiyacula, bendicula ecaweni kwi-Sunday school, ndabekwa izandla etshetshi. And kodwa bekuhlala kukhona into bendicurious ngezinto zakwamoya kwandisesemncinci, you know. Bendihlala ecaweni ndiwandarishe uba inoba uThixo unjani, lo Thixo xa kuthethwa ngaye, you know. And bengithanda ucula amaculo asetshetshi, ukhona wabantwana phana amaculo, so bendiwazi most of them amaculo. Kwazothi ndina 10 years kwafika intente pha ekhaya ezilalini. Kwabe iye abazalwane, ndandiqala ke to come across abazalwane and ndaya, umama wandivumela ndaya. Ndafika phana ndamkela uYesu. Xa kuthiwa abafuna ukwamkela uYesu maphakamisa izandla ndasiphakamisa naye. Una 10 years? Ndina 10 years Wow. Cha impela kahle kakhulu. Ngikhumbula very well because something happened kutwami. Ndaziva ikhona into eyenzekayo kumphakathi ngalamzuzu. Sisiwe ngaphambili phana. Andiyazi bakwathiwa masithini kodwa ndiyakhumbula ndisiya ngaphambili and ndiyakhumbula indlela endaziva ngayo. Zange ndiphinde ndifane usukela ngalamini. Nangona ke ekuhambeni ndaye ndalahlekana naloo nto leyo kodwa azange ndiphinde ndiyivela ndlela laa nto endayivayo ngalaa ndlela ndayiva ngayo ngalamini. So yahlala ihleli lapha kum ke noba ndiye ndabhampira ke ndalahleka emva koko kodwa that is the first time I experienced the Lord or the Holy Spirit. Yebo. So ndakhula ke bhuti wami ke ndingulo muntu ndingumntana yena omthandayo bawo, so bendisoloko ndi-interested ezintweni ezinecawe ezithanda ubawo. Ndiyakhumbula one day ndidlala ndiphethe ndibona ibhokisi enkulu, ndithi kumakhulu wami, ye makhulu inoba inyawo likatata uThixo lingaka. Ndiphoxa ngumakhulu wakulo mama because umcabanga ukuthi cishe kubu umkhulu. Unokuye uqhela uthiwe mkhulu, and you make imaginations as umntana uthi noba xa kuthethwa usonqona inoba inyawo likaThixo lingaka, so wandiphoxa kumakhulu. Aka explain noba undiphoxela ntoni uba waphinda uthethe lo ndoqonda ndoyika ke ngokuzange ndiphinde ndiyithethe loo nto leyo uba ndizoyiphinda ngoku. So ndikhule nongumntana o-interested kakhulu, so bendibanazo ezinye ingcinga that I can't explain but spiritual things nje ezenzekayo apha phakathi kwam. To cut a long story short ke ndafunda ndaye e-university nalapho ndisoloko ndizifumana ndisecaweni noba ndiyamosha ndihlala ndisecaweni. You know, I always had a place apho ndikhonza khona noba ndiphi. Nase-university ke yabayiloo nto oko ndihlala ndisecaweni. Then xa ndigqibe e-university ndiyeza apha eJoburg. Xa ndifika apha eJoburg nalapho nje ndifika nje ndaye ndafikela eWindmill Park ndihlala nomakazi. Nalapho nje ndakhangela intente ekufutshane ndakhonza. Yebo. Ndikhonza apha kule ncwadi yam ndimbize uba ngumfundisi umkhize kodwa ke ayingomfundisi umkhize, ndisebenzise nje igama ngoba you don't want to use amagama abantu you know ungakhange ufumane i-consent yabo. So so ndakhonza apho naxa sendisuka apha ndiyohlala eThokoza nalapho ndafumana intente ekufutshane ndakhonza. So okoko ndingumntana kabawo, you know, oko ndithanda uThixo noba ndiyamosha bendimoshela phakathi ecaweni. Yebo. So ndine-testimonies ezininzi bhuti wam.
ndingumuntu omoshe kakhulu endleleni. I feel like I'm a chief sinner, ndomoshe kakhulu so much that I feel like ubawo ufuna usebenzisa ubomi bami ukuxelela abantu into amabangazenzi. Ukubona i good example of a bad example. Yebo mpela. Ukuthi sewumoshileke, I cannot change it, but igazi lami lingakuvasa. Kodwa ke masisebenzise ezi experiences zakho ukuthi abanye bangoyeli kulomgibe oboyele kuwo, bangazenzi ezi mistakes ozenzileyo. So I think that's why ndithetha ke, ndiyathetha ngendlela endimoshe ngayo nenceba kaThixo ngaphezukwayo. Into endiyikhulisayo andikhulisi kumosha, ndikhulisa inceba kaThixo emonini, emntwini ongumoni, you know. So zininzi topics endithetha ngazo. So incwadi yam lena bhuti wami endiyibhalileyo, a book about someone I know, ithuthini thetha uba incwadi ngumuntu endimaziyo isiqu esi sam. And to you also umuntu oyifundayo ndifuna naye azijonge, azibone incwadi ebhaliweyo. And also yes, and also uba amaxesha amaninzi sijonga i-inspiration kude phesheya, ebantwini baphesheya, ebantwini ku-social media, kodwa there are powerful stories apha kuthi from within. Jonga amaxesha amaninzi ingxaki ongena kuyo uyukhumbula indlela owaphumelela ngayo before uthi wathathe apho amandla uphumelele futhi. Ngelinye ixesha ukholo lwakho lusukele ekubeni ndikhe ndadlula engxakini nje uThixo zange ndishiye, ukholo lwakho lukhule utsho uthini uphinde uphume nakule ngxaki. So there is so much in us. Wonke umuntu une-story and it's powerful esa story. Wonke umuntu une-story is powerful. So ngokubhala incwadi ndiyibhalile yam, but ndiya-inspire, I wish that people could be inspired to write their own stories. And even if I was publishanga, just to write it. And what I realized njengoba ndibhala ndiye ndaphila kakhulu. Kuninzi izinto ngesixhosa kukho into ekuthiwa kubeka ingca, where you just bandage into ongadilishananga nayo. So when you start to confront it, uyaphila. Because nam for many years izinto eziyenzeka ndithe ndisoqala ubhala incwadi ngabona ezinye izinto bendingaphilanga. Bendihamba ndiyingxwelerha, bendihamba ndivuzisa igazi, but without realizing. So meaning that izimo bendidibana nazo, abantu endidibana nabo mhlawumbe bendibangxwelerha because ndiyingxwelerha nam. You understand? So okwakuthatha ixesha ubhale kuyanceda ukukuphilisa. Kuyanceda ukuba uzibone nawe impazamo zakho, ngoba xa impazamo zakho ungazibhalanga phansi okanye ungakhange noba ke awubhali ke leyo ndlela owenza ngayo to acknowledge them, you are likely to repeat them. You will keep making the same mistake in life, because akukho apho ukhe ume ucinge ubone ba hayi man ndihlala ndi-reacta kanje and iziphuma zibikho right. So that's one of the advantages. Enye advantage is that ne-patterns uyazibona. Oba xa ndihlangana nemeko enje ndenza kanje, okanye ifamily yam le ndlela endenza ngayo, hayi man yile ndlela umakhulu enza ngayo, yile ndlela utamkhulu enza ngayo. So meaning that there is a problem in the family. And enye into uyazibona nento ezipositive, ayizonto ezinegative zodwa ozozibona. Uzibone i-strength zakho. I know baninzi abantu abanye kulula ubona iziphiwo zabo. Abantu mhlawumbe abaculayo uthi yo ingase ndibe nguwe wena isiphiwo sakho siphuhlile sikliye. But abanye abafana nathi akukho lula ubona uba ndigude nini, and I believe ukuthi baninzi abantu abastuck up ukuthi ndiyaphila ubomi, ndiyatya, ndiyavuka, ndiyalala, ndiyasebenza, but mna yintoni isiphiwo sam, ndizokwenzana apha emhlabeni? Ngiyakuzwa. Once uhlale phansi na ubhale okanye uzibuze, uzijonge, uyakwazi uzibhaqa obathini ndiyakuthanda ukwenza into ethile. Ndiyonwaba xa ndisenza into ethile.
andiyithandi into ethile, yile nto ndiye ndizive kanje xa ndiyenza. Utsho ke ngoku ikuncede ke ngoku loo nto leyo to move forward, ngoba ke ngoku uzawufocus ezintweni uzaziyo uba zikunika injabulo, zikunika uxolo, zikunikeza i-fulfillment, uyabona. So zininzi ii-advantages zokuhlala phantsi ubhale ke for yourself. Yes. Ke mna ke ndibhalile also to confess, because amaxesha amaninzi ndiqaphele into yoba izinto esilwa nazo ezisicinezelayo ngaphakathi azenzeki kuthi sodwa. But abantu xa bengathethi uzohlala wedwa apho ucinga uba nguwe wedwa onale problem. Uqinisile. Until uve umuntu eyithetha uqonda uba ayindimndodwa. Meaning that andishwatyulelwanga, I'm not cursed. Uyabona? Then ke ngoku utsho uyijonge okanye uyisolve okanye uyi-overcome ngendlela eza kunceda. You understand? Yes. I believe ukuthi xa sithetha more nge-struggles sinceda nabanye abantu. Yes, kunjalo. Ngoba ndiyakhumbula ndifike emsebenzini bengakhange ngaphambili ndi-first born nje mandisitsho ukuthi akunasisi wami nabhuti wami besebenza, akho mntu wandilungiselayo kwi-corporate world uba ndizawufike ndidibane nantoni phaa. Xa ndifika phana kwanzima emsebenzini, ubhosi engandifuni ndicinga uba kandifuni, ndisenza ii-mistakes emsebenzini, ndade ndaresigna ndingenamsebenzi ngenxa yoba ndibona uba andikhowuphi. You understand? So those are the things engikwazi uthetha ngazo ke ngoku here, enzela uba umntu ozifumane kuloo meko abone uba ayindiwoqala ukuva kanje emsebenzini. Usisinokwenda waphuma njani? How did she handle it? It may not be exactly the same type of environment, but uzawuba uyazi uba imani naye betshutshiswe emsebenzini. How did she overcome it? Then ke ngoku utsho ube namandla oku-overcome. Yes. You know? So zizinto endithetha ngazo. Also ezinye ii-problems bhuti wam zikwii-relationships. Most of ii-problems, if umntu une-stress, most of the times it's because of someone. It's either uxabene nomama, nomakhulu, udade wenu uthathe imoto akayibuyisa okanye waboleka imali akayibuyisa. Most of the times umntu phakathi. So ndiyathetha apha also nange-relationship yam nosisi wam eyayingahambi kakuhle, and ndithetha ngobuphaqa bayo ukuthi bendimbona kanjani, ziziphi izinto ezenzekileyo, kodwa ndenza kanjani uze ndibone izinto and ukuze kutshintshe izinto. Okay. You know, I also talk about iitshomi. Abantu, we can all relate, abantwana bethu baqala uba neetshomi kwangoku uba ndaphoxakala njani kwi-friendships. Kodwa ngoku umuntu ofundayo uzawubona uba njengoba bendicinga uba xa ndilahlwe yitshomi kukuphela kwelizwe. Usisinokwenda naye, she went through the same thing and eyakhe yayiworse kunale ndijongene nayo. And the outcome was like this. For example, kuleyo ye-friendship kwathi xa sekuphela loo friendship enandicinga uba ubomi kum, ndazibona uba bendingena-voice, bendine-low self-esteem because bendithembele etshomini uba yiyo ethethayo, yiyo ethatha izigqibo, mna bendiyifolowa nje elandelayo. Okay. Then yathi ke ngoku loo friendship isophela ndatsho ndakwazi uzimela. Today ndakwazi uba ngumama oqotho. Imagine ngoku uba loo nto yayingenzekanga. You know, so there are people abanye abangathi zii-bullies in our lives. Xa bephuma uyazisola uzibona uba umncinci okanye kutheni, kodwa okwakuphuma there is a blessing in it. Ukuthi uzofumana i-strength ubungazazi bunaso. So there is a lot ke bhuti wam ke, that was just to highlight a few things. So but today bendingathanda uthetha ngelinye inqanaba endidlule kulo ebomini. Okay. Njengoba besithetha ngecawe nje umbuzeli uba ndisindisiwe, ndayitsho ke uba ndisindisiwe and indlela yami ye-salvation ihambe njani. Yes. So ndaqhuba njalo ke ndisoloko ndikhonza. So kuzothi later on, ngoba njengoba benditsho uba ndihlala ndisecaweni, siphana ke besifundiswa kakhulu, beli-vibrant kakhulu elibandla, sifundiswa uthetha ilwimi
Ama-tongues. Oh, So okay. the first time sasithetha in tongues, sizibona si-powerful ibile bandla. I think ufika kwe-prosperity gospel butwana. Oh, Yes. okay. Yes. Uthi nikela ngemali uzawublesswa, you know. Yes. Sithetha i-tongues sinikela, sinxiba kakuhle, kuthiwa nxiba ichops uzobonakala uba uThixo ukusikelele. Oh. You know, yes, unxibe kakuhle ungaze ecaweni apha ngathi nje. Yebo. Ufuneka uze ubonakala uThixo wakho uyaphila ngonxiba ichops, hairstyle fresh, you know. Fake it until you make it. Yo. You know. Yebo. So that's show up. You know, that was the standard. So Yes. kuthe kulapho ke bhuti wami kwafika leli ke ngoku ibandla lama anointing oil, that regime yama anointing oil. Then uyabona ukuthi kudala usithi fake it until you make it, but awusase broke, izinto azikambeli kakuhle. So kukhona into eshotayo, kudala uyifakisha, kudala usenza ngathi uphumelele. Yebo. So ngoxa kufika leli ke ngoku inansika le dispensation yama oil ke ngoku uzibona ukuthi uyayidinga i-deliverance. Oh. Ewe, ngoba kudala mos ufika akwenzeki into. Uyabona ukuthi ebusuku uyakhala, emini ukhangele kuphumelele. I-reality iyendlela okhangeleka ngayo ne-reality within you akufani, oil namanzi. So clearly something is not right. So bese nitshadile ke ngelo xesha. Okay. We found ourselves ke sikhonza ke ngoku sisiya kule cawe ye-oil. Xa sifika pha beku different, but ngoba igoal yakho kuba makusuke le ufuna udeliverishwa, so awuyoyanga enye into. Okay. Uzawumamela lento uyixelelwayo, wenze lento uyixelelwayo. Because igoal yakho is to be delivered, so that uzophumelela le mpumelelo kudala abasengqondweni yakho ufuna ukuthi uyibone ngamehlo. So nali thuba lakho ke ngoxa ungadeliverishwa uzayifumana, then uzophumelela. And wonke alidwa aba prophet. Okay. Leyo qala ibingalidwa ngumprofeti, lapho besifake khona sinxiba kakuhle yona sithetha ngelwimi. Bese ngasakwazi uthandaza ndithethe noThixo bhuti wami pha. Noba kuthiwa bulela ukutya rakha bashathalaya. Noba ephushwa kakhulu ilama tongues. Ngama-tongues nemali. Nakho ke unikele imali ke uzothetha in tongues ke, but imali maphambili umuntu emva. Yebo. Yes. Yabe sibuye. Kude kuthiwe ngoJanuary bhatala first fruit isalary yakho yonke ngoJanuary. Nje makuJanuary nje isalary yonke uDecember, njengoba uDecember nje eqeda imali, ngoJanuary ikole nakho konke wona akwazi ukurecover ngoba isalary yakho yonke futhi yesontweni. Ezokumangaza ke kuba kuthiwe isalary yonke ngoJanuary ecaweni, then ibhatala itithe unayo futhi yafuneka. Yes, but sokhiphe yonke isalary ayisekho itithe. Imali itithe iphi ayisekho manje waphela so partnership kusafuneka imali ne-free will ne-offering. Ngiyaconfuseka. Sebethatha isalary yonke ehamba netithe. Nayihambi netithe, uzawubona uba wenza kanjani. Sekufanele manje uyizame eceleni. Andikwazi uba yenza kanjani, but itithe iyafuneka futhi. Hayibo. Hayi. Yes, that's the life. Nalezi ezinye ukuthi nanenye i-offering nani? I-offering ne-partnership. Partnership, okay. Yes. Angiyazi ke partnership kusokwenzakalani lapho? I-partnership yona uyapartnerisha ne-ministry. Lo nto yenzayo. Okay. Ukunikeza abampofu. There's reasons, but partner. All you need to do wena kukhupha imali, partnerisha cha umsebenzi wakho. Ya impela bekuyintaba. Then uthenge nencwadi. Yes. And incwadi zakhona I'm sure ziphuma every month. Yes. Wonke umuntu ufuneka abe nencwadi. So zonke you must do all of that.
Yo. So ndaphuma apho ke xa sifika ke ngoku phaa bese nditshatile ke ngoku nomyeni wam. Yebo. Xa sifika ke ngoku phana imali ayibizwa kakhulu apha. Oh, okay. Kodwa funeke uthenge anointing oil, uvasa ubuso nge-anointing water uze ube blessed iphumelele inantsika deliverance. So ke ngoku that became ke ngoku i-lifestyle ke ngoku kwathiwa ke ngoku i-tongues ke here. Uyayiva le nto uyithethayo? Ayandiva ungaphinde uthethe loo nto apha. Hawu. So you're not allowed to speak in tongues. Sewafunde kangaka manje. Sewafunde kangaka ama-tongues. Wahlukana naloo nto. Yaba confuse impela. Ngoku here ndi-introducewa kwi-anointing water, kwi-anointing oil. Hayi ke awusakwazi nalapho ke ngokuthandaza awufunda iBhayibhile uyayifundelwa. Lapho ke manje bathi ungalifuni. Akuchiwo but nje by virtue nje of being there. Yavulwa yona iyafundwa but andiyazi man kunendlela nje yoba wena awukho vest elizweni awukho selizweni andiyazi i-atmosphere nje oyivele ikuthathe kubeke lapho la khona kumele vele ufundelwe yonke into ne-interpretation. Okay. And mostly kaloku remember i-focus here i-deliverance. So funeka uthenge i-oil funeke une-anointing water. Yes, so i-focus ileyo. Yebo. So and then ke xa nihlele eservicini nimamela i-manifestations zamadimoni kahle kahle nifundiswa ngamadimoni because nihlala phana kumanifesta abantu. Ndikwenzile ndiyikati ndihlala ndimo menze wangafumani imisebenzi ndimo wagxothela ndoda ndimotheni simamele. Yes, asihlala phana ke imini yonke simamele. Amabandla amakhulu lawa. Yes, very big. Yes, very big. Okay. No, not small, very big. Yebo. So that became. Kodwa ngithi name and shame, but yeah. Kulungile. No, umuntu uzoyazi makebukele, so it's your choice ukuthi wenza ntoni. About the information you know. Yes. So ke ngoku that becomes your pursuit ukuthi uhlolo kuleqa deliverance. So xa ufika ecaweni funeka uhlale endaweni ethile enze umprofeti adlule ngakuwe. Funa amehloko wakho nakamprofeti adibane enze bazobona lento ukuhluphayo. Ayi call out. So uhlala ke yonke imihla ecaweni ufuna uhlala endaweni apho uzawubonwa khona. Xa ungabonwanga unethemba loba next week nguwe. So ilonto it becomes a pursuit. Ukuthi ngenye imini uzodeliverishwa. So saphila lo mpilo ke. So what it does ke butwam awuthandazi ngoba uthembele kwi-oil, uthembele emanzini. Your prayer life dies. And two, what happens ke ngoku uba dependent emprofetini uba dependent kwezi zinto. Then ke ngoku lo prophet ke ngoku can tell you anything uzakwazi ukuxokela uzokwazi ukuqhatha because awazizwi awufundizwi awuthandazi. So usesichengeni ke ngoku soba enze nantoni na ngawakuthandayo. So one of the things ebezidumile ke phana kukwenza sure ba anivani and like I don't know man andizikwazi uyibeka but it's like divide to conquer. So you cannot be like friends but akusho uba ningabi ngabangani but because xa ningathetha nizobona basiyaqhathwa. So funeke nihlale nilumkelene. So I'm always suspicious of you. So they make you so scared of amadimoni that anything and everyone lidimoni okanye uza nedimoni okanye idimoni lakhe liza kuphazamisa. They also separate you from your family. So most of the people like you get permission to go home. Abanye they will even ask you i-permission yongcwaba umama ke umuntu notatakhe. Hayibo. I-permission you don't do anything without consulting. Anihlale esontweni. Umunye nomunye uhlala emzini wakhe. Yes. But ulokhu uhlala emzini wakho kufanele uphinde uyocela i-permission yokungcwaba. Yes.
kaloku andithi for example uselimpopo uhlala lapha umhlambi kuswelekwe ekhaya eLimpopo so now ngoku uthi umama uswelekile and awuzohamba ungavunyelwanga kusengenzeka bathi awuyi yes and Hayibo. also people are not supposed to come to your house family hayibo they not we are taught nje ukuthi abantu you avoid abantu your family members beza namademoni abadeliverishwanga so izinto abazoshiya pha kwakho you are always suspicious of everything and anything even nathi ecaweni you are suspicious of each other ufuneka uhlala careful so they bring that kind of mentality because ecaweni kwabani ivani nizawude nibone bayi kudlalwa ngathi so ngokufuneka nihlale nilumkelene so that helps. Then ifamily can call you point out ukuthi lona lecawe le ethe so that's why they must be distant so that ungazuvenye into. Then also you are also not allowed to listen to other preachers. You must mamela lo mfundisi cha no one else preaches yes abathunywe nguye but aba bathunywe nguye nabo bafuneka bafundise into abayifundisayo. They can't speak izinto zomqalabo so if uzoshumayela wena funeka uthi uba uzofundisa iphi message wayifundiswe nguye you cannot hear from the Holy Spirit wena xelele what to say ufuneka uthethe because you are le doctrine ufuneka uthethe ngelento ufuneka uyithethile awukwazi uthetha into zomqalakho okusho ukuthi lezi ezinye zakwa TV nje like ama preachers ku TV nje basabhekwa lapha lesimamela le yana channel kuphela funeka nabo bana ichannel umamela le channel futhi yes so everything and also it's believed ukuthi xa uvule la TV akuzungena amademoni kwakho so 24/7 you have it on how yes yo umamela the same voice continuously at church at home everywhere you're listening to the same voice telling you the same thing so now you become that which this voice is saying yeah ngoba kanjalo iqosha amademoni yes okay and then we get yonke into axelela yona mosuzawuyenza but mina there was things I think the Lord was really I don't think in fact I know that the Lord was helping me because there's certain things nje ebendingazenzi mina for example le family where ukuthi my family must not visit me or must not visit my family now I would visit my family and I did not consult for most of the things bendizenzela into zami ndiqonda bayabona le ayenzi sense to me then ndizawuyenza as a result I thank God because azange i-relationship yami even yabazali bam ithinteke there were people there abangavani ne siblings zabo because of the church their parents because ingene phakathi kwabo so yeah if you don't awufaki guard uzawuqhathwa apha phandle and uzawuqabuka sekulate that's the problem because when these people disappear in your life ubani oshekileyo is your family yebo and that's what they used to do ba separate abantu bagqibe baba dampe so wedwa ke ngoku you have no one because you distance your family many years ago so you have become a stranger in your family so now uqalaphi where do you start after many years and people would serve there for many years I was there for 10 years 10 years impela isikhathi leso yes living like this yes but so what started now to change how the Lord helped me was that njengoba ngidisho ukuthi mina I was not really like bengingaseve nokuseva ndiyamthanda ubawo and every other church I've been to bendingumuntu oyaseve ndincedise noba ndincedisaphi but kuleyana I couldn't find myself to serve yakhumla ndifuna ujoin i-counseling department zange yenzeke nje like there was just this pull nje ukuthi engavumi uba ndiyenze lonto yebo so now I understand it was the Lord so ndaye ngiqaphela ezinye izinto for example noba kuyafundiswa kuzothiwa say akho nto ndiyaziyo mna I know nothing kuthiwe like repeat tell the person oseca kwakho ukuthi I know nothing so mna ndiqonda hayi mna zikhona into endizaziyo andizutsho lonto so that they would make you to declare negative things about yourself
And those were red flags for me, and I would never succumb to that. Ndiqonda hayi andizuyithetha le nto vele ndithule mna ndijonge le ndiqonda andizuyithetha le nto ngomlomo wam about myself. I'm not gonna say that. So they used to say that. So those are some of the red flags, and some of the red flags that I saw ke ngoku xa se uThixo ezondinceda to come out was that the same people have the same problems okokoko. Ndafika 5-10 years ago lo mntu wayesafarisha from this same problem isase same problem uyamanifesta abhuqabhuqeke phantsi again na next month is the same demon ebelithethe last week from the same person. Hayi ashizona yini manje le deliverance kanti isikhathi kahle. Yes. So I started questioning these things ukuthi hey why ubani okokoko kangamasondisi yazi problem kabani into ethile. So where is the solution kanti? Yebo. You know, I remember sekudala ndisemtshatweni I could not conceive bese ngingasafumani mntana bengingafumani mntana. Sathandaza nomyeni wami ayi umntana akezi, so sahamba sayo consult kumprofeti yena lo wasekhonzweni. Okay, khona lapho saya khona. I think if to consult imali mhlambe hayi mahali phani bingafunwa ke imali kakhulu buyikhupha nje ngokwakho yabona imali bengakho pressure ke imali ke pha. Okay, uyayikhupha bayikhuphi hayi pressure yemali ayibingekho yona as long uthenga oil and usenza lento uyenzayo. Okay, uyilegusha. Yes. Yeah. Unless abanye ke bane experiences as different abebe close kakhulu, but thina because I didn't serve, I was not close. Bendipha nje from epulpitini I can count the times apho bekufundiswa even about the tithe. About imali nje uzive ukuthi hey ndine pressure. I can count. That was not the issue. Okay. But then ke ngokuconcerning leyo mntana ke ngokusahamba, so we used to make ama-cues sifolele uyo consult and just asking things. Ndithenga imoto, abanye ndithenga imoto enjani, abanye bayachatiswa khona apha, abanye isikolo umntana manje makaye kuso, consulting for school umntana wakho makaye kuso. So people became so dependent, like seriously you can't indoda endala you can't take your own decisions. So saya ke nathi concerning umntana ukuthi asifumane mntana sikukudala ngoku. Yebo. Wathi lo mfundisi mna ngexesha because bese nabantwana ababini mna before nditshate, so ndingene emtshatweni senabantwana ababini outside umtshato. Okay. Sayithetha ngenye imini okanye yeah, but ikhona kapha encwadini. Ubonke izoba inde kakhulu mhlambe noma wayizoba inde kakhulu because ufuna focus akulena nami kule. Okay, akunankinga. Yo kuningi bhuti wami ndasandithi kuningi. So wathi ke umfundisi mna ngexesha ndiyobeleka umntana wami wesibini babopha okanye bandikhupha isibeleko something without me knowing because I was a child. I knew ukuthi ngamanga la akukho, this is not true. Yeah. But angithi akunamuntu perfect, so you always give umuntu i-benefit of the doubt. Uyazi ba okay, I will not take this one. This is not true, but it does not make him a false prophet. You understand? But kodwa ayiloqiniso leli. Yebo. Yeah, so but then later on the Lord blessed us samfumana umntana. Okay. But I'm just saying lento yokuthi uyakwazi umthethelela umuntu when ububona but uzokwenza excuses, you make excuses for the person. I'm saying it because someone is watching here making excuses for a situation abakuyo instead of lento ibonayo yiyo and do something about it. Ngoba njalo ngizishintsha futhi qinisile. So I made an excuse but is just like a normal person. People make mistakes. I mean, can't be a false prophet over this. Yebo. So azange kunikeza something iko since ukuthi bakubopha so thatha lokho kusebenzisa. Wathandaza nje wathi ndiye kwigani. So sometimes he would give you
just a normal advice that you can get, but because ngumprophet, you take it as a prophecy. I remember where the other time I got a job, and then besihamba ngenye imoto wazothi, no, you're a big girl now, get a big car. Oh. Nami ndahamba ndayothenga i-SUV. Yebo. Because kuthi umprofeti. Yes. You understand? So you can say something, but yonke into ayithetha, you take it as a prophecy. So mna ke ndazinotice ezi zinto ndabona uba I don't like being a rebellious person, because also wenziwa uba woyike to go against the word of the prophet. Oh yebo. You understand? So now what I would do now was to avoid asking and consulting. Ndizenzele into zami, because at least uba ndizenzile andikho guilty uba I went against the voice. Oh yes. Yes, I remember the other time umntana efuna isikolo, abanye they would go to consult for isikolo. Athi umyeni wami masihambe siye concerning isikolo, yazi lento ama grade 8 grade 1 ukuthi umntana angafumani isikolo, it becomes complicated. So issues like that, members used to take them to the prophet. Mina ngiqonda andizuya, because xa engasi umntana wami esikoleni endingasifuniyo, now I have to obey because kuthi umprofeti that I will do it myself. Yeah. Do it myself, you know. So I still, by God's grace, I still had that mentality of not wanting to depend so much, but though environment ibingavumi, but I thank God ukuthi at least I had that by His grace. So umntana ke wabakhona, and yeah, so we were blessed, of course. Nisasenkonzweni futhi kuba blessed, I don't mean financially, but senje ukuthi umntana ke samfumana ke through our own prayers, and also went to the gynecologist akhuphi fibroid through the medical way. But still in Nisasenkonzweni. Nisasenkonzweni. Oh, okay. So I was just highlighting ukuthi environment ibinjani. So now going to how I came out, now the red flags now, and me starting to act ngoku. And also ebenokwenza izinto like ngathi ngama tweets, like i-thoughts zakho uzozibhala for us to share them, like into ayicingayo ayibhale, like i-quotes. Okay. So those quotes were like scriptures. So like ukubone like umuntu wathi isala kutyelwa sibona ngoluphu, that's in Xhosa ukuthi if you don't want to be told you will suffer the consequences, kind of a thing. So na izinto ezinjalo, the words of wisdom, though from the prophet, those who are what people lived by, not the scriptures in the Bible, not the word of God. No, his quotes, how he sees life. Yes. So those were the things. So I started noticing ukuthi they are not scriptural, yes. You know, and people who used to hold them dear. Like maybe on a phone for them to be shared on the groups, okay. Social media, and then it's like members quote them when they are teaching everything you quote this as if it's the scripture, but it's not the scripture. It's how this man sees the world. It's his wisdom. You know. So I remember one AIT na isheriwe ukuthi no, isono is justified as long as you have a reason to do it. Ayibo. Lapho ngempela kayi. Ayikho leso. Now this is now when I was starting to like now becoming really aware ukuthi something is not right. Kukhona ke umnye usisi wayephumile ke pha ecaweni weza ku social media wathetha everything that happened. Nyani ke she was violated, izinto zazingamhambelanga kahle pha. And they used to make sure ukuthi siyaxelela ukuthi umuntu ophumileyo, don't befriend them because they will injure you. Those were the words. Because they don't want you to hear what made them to leave. And nawe kuthiwe guard yourself. So you don't ask them why behambile. You must not question. Bayeke bahambe. So that was the doctrine ukuthi uhambileyo awumjongi nomjonga, you forget about them. So lo sisi wayehambile ke wathetha ku social media, mina ndahamba ndayobukela uba uthini.
Ndangiqonda akaxoki kodwa lo sisi ezinye izinto I've seen from a distance but bezingani affect at that time. So ndahlala ngimfunda ndibukele ku YouTube. Ndambona uthethile and ndiyabona bezinye izinto endiyazazi ezinyandizazi but I do not label her as a liar. Ndabona bunyanisile but ndisasephana ndahlala still. You get me? Ndahlala kodwa ndibonile ba unyanisile but yebo. Akho nto itshoyo. What I'm trying to say here, it takes grace, the grace of God to actually hear, understand and actually take action xa udeceived. Yes. Because does it make sense ukuthi ndibone ukuthi into wrong but andenzi into ngaloo nto. Wenze lutho, yes. So ke ngoku my mind was starting to recall my husband started working for the ministry and ke ngoku I became close ke ngoku kanjalo because iyand affecta ke ngoku whatever if bamqumbisile or they sabotaged him or anything I get to know because I'm the wife, so he's gonna come back and tell me ukuthi okwenzeke lena, you know. I remember one time bendigqibobele kumntana wethu wesibini sisesibhedlele to get i-certificate sakhe. I think we 2-3 days after C-section bembeleke nge-C-section. Silapho ke sibhedlele nomyeni wami siyothatha sokwenza i-birth certificate. Wafonelwa pha kwathiwa makeze ofisini ngoku ukuthi you were supposed to be on paternity leave. And ngalo mini we had plans. My aunt was coming from Cape Town ezondincedisa ngomntana so sasoyomlanda airport. Yebo. So kuthiwa yiza ngoku eofisini. Saphuma apho esibhedlele ndinesi section fresh saleqa apho ecaweni. Xa sifika ndahlala emotweni waiting for my husband to do whatever. Ndahlala pha until umyeni wami wafona wathi, you know what, andizukwazi uhamba, ngcono uhambe e-airport. I had to drive myself i-distance uye in airport. Those are the things that we used to endure. Umyeni wami ke ngoku sebenza phana ke akho xesha with the family. 7 days a week akekho. So ithetha ukuba ndingumama apha ekhaya, ndingutata apha ekhaya, I make decisions yonke into ndim. Njengoba yena esebenza khona, usebenza futhi hlala khona. Uhlala apha endlini but ubuye ebusuku, uhambe ekseni ubuye ebusuku. Ngecawe 14 hours akekho. Uhamba ngo-4-5 abuye nango-9 PM. Fika seyezolala. So what does that do to i-marriage ke bhuti wami? Yo, kuyayibulala. Akho mtshato apho. Akho mtshato apho. Slowly you start to detach and because lo muntu is never here. They become a stranger in their own house. They become a stranger to their own wives, to their own children. So now that's when ke ngoku mna the effects of ubaphana started to be real to me ke ngoku because of umyeni wami esebenza phana ke ngoku. Ngoba ngoku andithi xa ndiyimember njengaseviyo ndikude but ngoku leni into yandisondeza because ihamba nam ngoline. So he would ahambe athunywe for missions. Before weeks, maybe 5 weeks engekho outside the country. Uyosebenza umsebenzi wecawe. Xa ebuya akazuhlala 2-3 days sekufuneka ebambile futhi same routine. This person akekho ngiqomba hayibo abantwana bazawude bamazawumazi utata kuwa ubani kahle kahle. So that became our life. Then that's when ke ngoku I became very uncomfortable. Became very uncomfortable. And around this time ke ngoku sendiyaqala ke ngoku I think I started praying. Echomi yami ngixelela about a certain online coach efundisa ngomthandazo. You know, like this person teaches about umthandazo. So xa ndifunda xa ndijoina this group yalo prophet, and remember we're not allowed to listen to other people. Mna ndayenza ngenkani because I was just curious. And for 10 years ke bhuti wami there's another thing. Kukhona i-void ebendinayo apha kum. Le void ifuna uThixo endamfumana ndina 10 years.
that joy, that zeal that I had. You know, okwakufuna ukufunda iBhayibhile. I don't know how many Bibles I bought. Ngicinga ba xa ndithenge entsha iBhayibhile kuzawuba ngcono. Maybe yileni iBhayibhile. Blame amabhayibhile. And one prayer I offered Butwam, Lord, give me the first love. You know, that first love. For almost 10 years praying that same prayer point. Ndifuna that joy, because bendiyazi ukuthi something is missing. Ndiyakhonza kubusy but kukho lento endayivayo xa ndisamkela uYesu and ndiuhlukene nalonto iphi ndifuna lanto. So that became my pursuit ke mna ke. Uba ndifuna lanto endayivayo the first day ndisamkela uYesu iphi lanto. You know, and I think the Lord was just merciful towards me, because that's when ke ngoku I came across this online coach person. Yoxa ndixelela umyeni wami, he was not happy. But ngale xesha eluhlale ngekho anyway, so akazolibona. So ndizojoina phofaka, like it's just incwadi that he sends, and you join a group just to chat, but mostly you do prayers by yourself. Yes. So I learned for the first time ukuthi there's into kuthiwa warfare, and praying between 12 and 3 a.m. is powerful. I learned it from that person. Ndiqala ukuyiva in my years of being a Christian. Then I started practicing it. Ndivuke ngo-12 oko ndithandaza, and ubawo for some reason he was just giving me grace. Ndaba namandla ndivuke ngo-12 ngithandaza ndifunde ezi prayers. Moyo mdaka awuthi ntoni. Yes. Then around that time I became sensitive ke ngoku ndive nami ukuthi like umyeni wami uzophuma emsebenzini kubekho into ethi no, just pray for him, or like ndaba sensitive spiritually. I remember he escaped 2 accidents. One of which he wrote off imoto. Senditshuba like the Lord ngoku was helping me, nam ndibona ukuthi there's something now that I'm doing these prayers on 12 and 3. Yes. 12 a.m. and 3. And it was around that time ke ngoku ndizive man xa ndithandaza ebusuku ku lapha enhloko bengathi kukho i-sensation endiyivayo, but I don't know what it is. So what I would find myself doing, ndithatha ingubo ndiyibeke, anything I can find, because that sensation ayivumi uba ndiyi-ignore. So I would take anything ekufutshane. If bendithandaza mhlawumbi ngakule couch, I would take this cushion ndiyithwale entloko, because I feel like I need unento yenzekayo engqondweni yami. So now later on xa sesiva brother Enigma and other people saying that a woman must cover their head, I believe that was the nudging of the spirit ngela xesha. But mna bendingayi-understand because I was not taught and I had never heard anything like that before. So around that time ke butwam I would pray, intensify indaba yeprayer yam. Then I would start hearing sometimes just scriptures coming into my mind. I remember one time ndandihleli couching and I just heard something that you shall know them by their fruits. And I recognized that this is the voice, this is the scripture, it's somewhere in the Bible, but I could not connect ukuthi noba kuthethwa ngantoni. Then one day, and then iyazinga this thing, I just keep hearing this voice, like, and yes man, it's the nudging that I can't explain, but iyangcolela, like it's nagging my thoughts. You shall know them by their fruits. What is this? Why can't I shut this? Like, why can't I close this thought? You understand? One day, and at that time like izinto are not good emtshadweni butwam, and I think that I'm the problem, and mostly because umyeni wami akathandi lento uba ndithandaza ebusuku. You know, and I started doing enye into endayifundayo kula coach, kula prayer coach was fasting. 3 days 3 nights dry fast. I had never done it before. I started doing that and I saw real results. That's when ke ngoku amehlo wami bevuleka kancinci. Then one day ndathi ndihleli kwakho into hayi man kuhambe uyojonga la testimony yala ntombazana ku YouTube. That's why nam ndizile namhlanje to share, because I know ukuthi the Lord used the testimony yomuntu ku YouTube also. It was one of it was one of the things uThixo azisebenzisayo to me. Akasebenzisanga yona yodwa, but yancedisa izinto the Lord was doing to take me out. Yes. Yoyimamela le testimony ukuthi ndandiyimamele before. Ngoku ndizoyimamela ke ngoku with the help of the Lord. You know. Then I realized that moment it was like kusuke izicales emehlweni ukuthi I am not the problem.
because noba bekuyiwa kuma-counselling kuthethwa bendingulomfazi ombi, you know, I was a bad person, nami bendizibona uba nyhani maybe I'm not good enough, I'm not supportive enough, you understand, so bendiziblame nami. So for the first time I realized ukuthi I'm not the problem. Yes. Nansi ingxaki. How do I now tell my husband? Then that became a problem ke ngoku. And ngela xesha la uzoba excited of this new knowledge. Yes. Wow. But now we share kanjani le information with someone ongaboni kanjalo. Awuna wisdom, you are not taught. So ndaya kanjalo glum. It did not, the results were not good, because now my husband began to think that ndiyahlanya, ndi wrong, or defensive as well, because now I did not have the wisdom and the approach. I'm saying it now because someone also may have umntu wakhe who is in a place of deception, and that wisdom on how you approach into is very important, because you are not fighting your person. See beyond the person. This person ubeka indoctrinated for a very long time. So now when approaching it ngenyama, approaching it fleshly, you're not gonna win. Approaching it nge emotions, you are not gonna win. You know? Because now you become emotional, and xa engafuni ukumamela, now you respond nge-emotions. Lithini ilizwi likabawo? Lithi those that are led by the flesh are not of God. I'm paraphrasing. You know, so you need to be led by the Spirit, because the Spirit lona is all wise. He knows. So don't make the same mistake I made. You understand? Understand, and also you ask the Holy Spirit to give you the wisdom on how to approach, and the best thing is prayer. But I did not know that, so that caused the problems, because now we became like enemies. This one is defending this prophet. Now I'm starting to see the true colors. Akwabikho mnandi ke ngoku endlini. Ukuthi vele bese ngekho mnandi already but bendicinga uba i-problem it becomes worse ngoku, because now my husband now starts to see me as an enemy. You know, and uzoyondixela, remember ukuthi kuyaconsultwa, kuyaxelwa, so he probably went and reported ukuthi ndinje. So he was getting advices as well, you know, until even at first I would tell my husband, then until I realized that I should not tell him. So I started not telling him, and I did a lot of those fasting. Because now I wanted the truth. I wanted him to see the truth. Yes. And I started fasting a lot. I started praying a lot. And at that time, he sees me as an enemy. Now sometimes ndiba emotional, because I don't have any other support. Because the person ondifundisa ukuthandaza is somewhere in Canada. Ndindodwa apha. So I don't have a physical person. I don't have a physical church. You know. I remember one fasting, ndathandaza. Then I fell down. I started moving, like I was conscious, but I could tell my body is making snaky, like nothing is moving like a snake. That happened in the midnight hour. Ndizithandazela. Ndindodwa. I did that ndiyaziva, but I can't help myself. I just started declaring the word. Ndandiclara Psalm 24 at that time. I was declaring Psalm 24. The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle, the Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. I was declaring that scripture. Then my husband was at home that day. And by this, the way he's into business in a corner, we're not even sleeping in the same room anymore. He was in another room, so I had to call him in the guest room where he was sleeping, and ndamcela ndithi nthandazele torho, please pray for me. Declare ngicela uwenze this psalm. And this I'm telling this to someone who's a pastor, because he was a pastor there, a very like responsible pastor by that time, husband. So I'm telling him, please do this. Then he was kind, he did it. Then this thing went, it took
I think 3 to 4 hours. It was long. Then when that thing went out, my tongue started feeling so hot. Then that's when Kengoku I was baptized. Wow. With praying tongues for the first time, alone praying in the midnight hour. But then I still did not have church. Yes, waqala wathola the real tongues. The real tongues. Not lazy, yeah. Yes. But that problem akakalitholi isonto. Andinasonto then. Kubeka ke lokho ngithandaza. My husband had an accident again. The Lord saved him. You know, the Lord, and it was like he was under so much attack at that time. But now the Lord has raised me so much to pray, you know. And I believe that if not for the grace of God and how the Lord led me to pray, I don't think my husband would be alive, you know, the attacks that he had. But sometimes, because sometimes I would see the fight as physical, I lacked wisdom. So sometimes I would be emotional and respond emotionally to him. You understand? Because I lacked the wisdom. So sometimes I would be discouraged to pray. Why must I pray for someone's eyes to open? You know, I suka kuyafana. You know, ndikhathale endleleni. I remember one time, but the Lord was merciful. I remember one time a certain sister enamgqibela 10 years ago at that time, Malawi. So she used to be here in South Africa, relocated to Malawi. She somehow texted me, "What, you know, I had a vision. I saw you praying, and as you were praying, I saw your husband surrounded by people, enemies, and as you are praying, one by one they were falling off." I was like, oh, because in the physical it didn't seem like anything was happening. It looked like nothing is happening. It's actually worse. So now the Lord encouraged me with this sister, ukuthi something is happening. And she even gave me a scripture. So somewhere in Jeremiah, I think Jeremiah 14:21, I just forgot. But it's in this I used that scripture. Sithetha about even the captives will be free. Paraphrasing, it says around something around that the Lord will free. And then my mother also was very supportive, praying with me. I remember, my mother used to say, you know how the Egyptians were captured, you know, like how they could not pursue Israel further. The Lord fought for the Israelites. The Lord is doing the same, my child. So she used to encourage me. She even had slogan abayithanda usithetha and this slogan. She used to say, "Zizawuxinga inqwelo mntanami, zizawuxinga inqwelo." Yeah, zizawuxinga inqwelo. Yes. So my mother was really there praying for me. So when I was weak, when I felt like I wanted to give up, because I don't want to make it sound like it was easy. It was not easy. There were times I did not want to pray anymore. There were times I felt like giving up, but the support. And another thing that helped me, I reached out to some of the people who have left. Two couples who have left. Then I received their support as well, because I told them what was happening. Then I asked them, what happened to you? Then I realized it was the same thing they went through, you know. So when the pressure was too much, they were there to support and pray for me, you know. So it's important to have a support. Fights, you're not gonna win them alone. You're not gonna win them alone. So eventually my husband came out. Oh wow. By the mercies of God. And you know, so many families were broken there in that place. So many divorces. In fact, many people went there united, loving, close family, and they left broken. It was like the patterns of people, of marriages being broken. You know, so to still be with my husband today, it is the grace and the mercy of God. We survived that environment, and it was so hostile towards us. It was not easy. So if it goes deeper,
It goes deep ngiyakuzwa. here encwadini, it goes deep where I even faked suicide Hayibo. to get your attention, you know. Okay, Yeah. kwakunzima kakhulu Kwakunzima. phela. Yeah, cause you believe ukuthi mangisho kanje or ngenza kanje attention ngizoyithola. Ndizoyithola i-attention. Uyithola? Kuphi bhuti wami? Eish. Kuphi. But now what happened is that when I faked that suicide, I wrote a letter because bengifuna ukugcwalisela everyone who was involved. Ovephi i-suicide letter bhuti wami etatshiweyo kwicomputer. Yeah, lo muntu nesikhathi. 14 pages. Yo. Of a suicide note. Yo. Ay. Yeah. When that suicide note went viral. Hayibo. Yeah, it went viral. Okay. People received it. I explain it properly here because of ixesha, so abantu can read for themselves, or maybe the Lord will give me a grace to go deeper into it. Mhlambe sivale ngayo leyo. Ukuba viral but ake siyifake nayo. So vala ngalo ufuna uvala ngayo but ake siyifake nayo. Oh, so when I faked the suicide, ndabhala this 14 page note. Manfuna attention, and someone leaked it. I don't know who. And I didn't think they would leak it. I did not foresee that because I knew that their reputation is very important to them. So I sent to the person who is the right-hand person of the man of God, of the prophet. Oh. So then I believe that she's the only person who had access to it, except the other two people who were outside the church, outside the outside the country, who had access to it. So she leaked it for whatever reason, and I didn't think she would do that. So when this letter went viral, I received it from members who were long left the church, calling me, saying that you were writing about me. This is me. Abanye congratulating me for being so bold and courageous. Wow. Like it brought so much healing, relief. I think many were babevalwe imilomo by the situation, but when they read my story, they were like, no man, I was not the problem. You know? Like when I read this, I thought I was the one who wrote it because it's like you wrote my life. That's the testimony I received from people I don't know. Abanye ke bebefona just to make sure ukuthi abanye they thought I was dead. Checking ushonile nyani. People actually do that. It's surprising. Like people do call people to check if they're feeling I can testify. People call me to check if we feeling you know. But ndizama ukutsho ukuthi deception, it goes deep, and today, I mean, we had so many courageous people, Butwam, as we close. So many courageous people. They called out certain churches, even called them by names to say, come out of certain churches, you know, because the Lord is not there. You know, we've had so many people being raised by the Lord to help His people. And today, people basagcwele phana. You understand? This problem iyaqhubeka, and it makes it look like the warnings of the Lord were in vain, you know, of which they were not. What they need to understand is that narrow is the road eyezulwini, i-wide indlela yenkwantshabalalo. So abanye abantu, they like that, and when the Lord exposes things, like nangoku omnye uzothi yo ucimba angavala angastopha umsebenzi kaThixo. It's not for that. It's for the few people, the select that the Lord wants to save. It's not everyone. Abanye bayafuna vele ukulahlekiswa. You know, so bazohlala apho bahla. So when the Lord exposes, it's for certain people that He knows will hear. Uthi, my sheep, they hear my voice. Exactly. You understand? So akuzuva wonke umuntu. So if when we go awuzuva, but His sheep will hear. Uthi, this is the Lord speaking to me. You understand? I was the sheep one day. I was that remnant that I listened to a message that had many views, but ibiqonde kum la message, and it did umsebenzi that the Lord wanted it to do in empilweni yami. You understand? So awazuvalwa ama-prophet
if ucimba uzothi hayi if we false prophet kuzawuvalwa icawe ayizuvalwa. But now you have to decide for yourself. Yes. Is your loyalty to a fake prophet, a false prophet, more important than your soul rotting in hell eternally? You find abanye bhutwam, they know everything yapha ukuthi wrong. They can even predict xa kutshatiswa omnyathi awuzuphelela ndawo lo mtshato. They even say but bahleli phana uyazibuza uba uhlaleleni, say they've become toxic in a wrong place. Umphefumulo wakho ubalekile. What is making them not to leave? Uhleleleni because you are not gaining anything from this person anymore because you have seen through them. Now toxic. Uhlalele ntoni pha? Do you not know ukuthi your soul is more precious? Do you not know ukuthi one day you will breathe your last? And there will be no chance for you to repent. And these people, you know, the sad thing is how people are loyal to a person who's not even loyal to them. This person cannot even write your name in a bar of soap. They don't know you. They don't care actually. Everything is about them. But when you risk your eternal destiny for a stranger who does not care about you, and then you see your family members who are trying to help you as enemies. You know, that's the saddest thing. It's the most sad thing. And when who has a person who is in deception, see beyond your person. Yes. You are being tested for love. You know, you have to love that person enough, like how Jesus loved you. Yes. You know, uzincame ukumfastela umuntu umphakela ukutya. Ufastile for yena, but you are dishing food for them. That's the love that you have to show. And that time the Lord is also training you. You know, now you are being trained at that time ukuthi uthande njengoThixo. And after that, when you pass that test, if you meet a stranger and you witness to that stranger and you don't show the same love like you showed when you were trying to get umuntu wakho out of deception, then you know that your love is questionable. So the Lord is teaching you in that situation, and you have to be very selfless. Don't give up. Fast, pray, and don't point out ukuthi into ethile wrong, into ethile abazukuva, you will become an enemy. Rather be too nice usondeze so that you don't become an enemy. Listen more. Because when you listen, the Lord will give you wisdom. Engage only when they are speaking. Xa efika vulnerable esithi today ndiphoxiwe okanye this happened, then you engage only on that topic, but ask the Holy Spirit to speak, to use your mouth to speak. Then you will throw in a word, you will throw in a sentence that will make them to think later on. Don't you think, do you think you should be there? Or where now who can see that this person is being deceived, or these people that you are trying to show them the truth? Ask the Holy Spirit to give you wisdom. Let them complain about the place. For example, uzothi ndidiniwe yicawe every day, you know, andikaphumli oko. Then uzombuza uba okay, don't you think you should slow down? Do you understand ukuthi awungomnikazi wayo la ndawo? You know, you don't have to be there all the time. Like you can just say small things to plant small seeds in their mind. Ungalwi and want to change their mind ngokwakho. Uzoba hurt, uzoba disappointed, and this person is going to resent you, and you may never win the battle. So khokhelisa uthando phambili. Let love be the one thing. Patience, the fruit of the Spirit, which is patience, is needed. Remember always how the Lord has been patient with you as well. So now we apply the same grace emntwini ukuthi nami uThixo unenceba kum, you know, patient nam. So let me be patient with the person as well, you know, and also realize that you are not the one to convince the person. You cannot convince a person who has been indoctrinated for years. And remember these. And also you will not convince them. It is the work of the Holy Spirit, where now what you do, you stand in the gap, you pray. And also you must also realize that some of the altars, they actually are spiritual altars. So you're not just praying for someone. There are spirits behind these things, you know.
that are pulling them back, the altars that you have fed or they have fed for so many years that are claiming their lives. So it's a spiritual battle. So it's important for you to live a life of holiness, because if kune accusations against you in the spirit, you're not going to win the fight, because when are you claiming this person, they raise the accusation against you. So you will have to live a clean life. You will have to live a holy life. You will have to live a righteous life, so that the enemy has nothing against you. And how do you do that? You do that by confessing your sins. You do that by living a repented life. You do that by living a fasted and a life of prayer. You do that by making the word of God the main thing in your life. You read the word like it's the only thing that matters, which is the only thing that matters. It actually is the only thing that matters, you know. So you make your lifestyle the one that the one of the Spirit, not walking by flesh, but you walk by the Spirit, being helped, of course, by the Lord and the Holy Spirit. Yes, thank you so much. Siyabonga kakhulu nje ngalofakazi, buhle kakhulu nama advice osipha wona futhi mahle kakhulu. Mangikulalela nje clearly vele nangena lapha nifuna lokho enanikufuna, anzange vele nikuthole. Yes. Instead navele nathola the opposite yalento nano ningene niyifuna. Yes. But siyabonga nje ukuthi usisharele lo fast into uma uyisho uthi umprofeti uyi1, but mayithi ngalalela angazathi nje isonto leli ligcwele all over, or onke lamasonto anaba propheti and bakhuluma one language. You see the one besiya kuyo, you see the traces ukuthi they kind of drink from the same well, you know, because Tina, how we got to find this one, we had found one that was in Nigeria. So besibukela yona. So we started looking for something local. Okay. That looks like that one, and we heard that it is associated with that one that is in Nigeria. Okay. So now so sasubmita kulena ke ngokubathi the one, though amagama engafani, but the feathers of the same stone, of birds of the same feather flock together. The feathers and the birds and I was flying. So so that's how we even went to Nigeria. My mother was before goes away building, after say we building, because not saying understanding what is gopi. Yes, before after say we actually. We went after because no we were guy two again. I want guy two. Ngikhumbula nje leya A1 iphatha ngazi ke kwesi2 futhi. Hayi man, andazi, but masiya thina we were taken to indawo where there was the building a wheel. Yes, it's after. Yes, it's after Putwam. Saya with my mother, my husband, and we believe in the Lord for breakthrough. Sabuya, there was no breakthrough. Mama had a sickness. She had diabetes and hypertension, and none of that was healed. We came back with it. It took my mother to receive Jesus Christ and walk in holiness. Recently, actually, she got healed of that 7-8 years later, which was last year. So she has just been healed for a year now by the Lord himself, without taking anointing oil, without taking any fake things, but just by believing and taking the Lord on his word. But yes, we went to that extent of traveling to Nigeria and we came back with nothing. Hayi kulungile, asivalelana for today. Siyabonga nje kakhulu ngobufakazi osilethele bona. Nje nanokuthi ngathi lakho abantu abashadile ama partners, yabona omunye mangabe duka usuphile mani advice ukuthi omunye abekezele ngaluphi uhlobo. Wena nawe sibonga nje inkosi nawe ukuthi kuphe that wisdom ke yokuthi thola this coach yabona nemikhuleko nakho konke clearly ngalesikhathi lesana ebusuku ngabo 12 move like a snake kwakuyisikhathi se deliverance. I believe vele kwakunjalo. Yebo
kubiza ke lokho ukuthi nje mawumuntu ongakamamukela uJesu Kristu thola yena. Amen. Noma ngabe sasemncane ngiyithande nje lephathi ukuthi awuna 10 years. Yabona ukuthi ukwamukela uJesu akuyinge age because abanye abantu bathi kufanele mina ngizolinda ngize ngibe mdala ngisasemncane ayingeke. Mamukele manje kuyokusiza at a later stage ukwamukela uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi. Since kubukhuluma ngencwadi nje sesiyivala mhlawumbe khona idingayo itholakala ngalophi uhlobo nje. Oh, okay. Kuzwakala rich le ncwadi. Izwakala rich. Impela. Amen. No, we thank God. It took me over a year to write this book. You know, as I was writing it, I could actually have an idea, like I could. The remembrances that I was getting, I almost had an idea of how the Bible was written because the Lord was just bringing so much remembrance as I was writing. Because remember, when you are living your life, you are not recording, but it was amazing how the Lord helped me as I was writing this book. And before I wrote it, I had the understanding one of the things that the Lord has called me to do is in Psalm 51 verse 13. To teach transgressors his ways, that the sinners will come back to his ways. So the Lord made me to confess openly, because here in this book is not blame, is not blaming people. I'm not blaming anyone. Mostly I'm taking accountability of my actions, the things that I did wrong. I talk about promiscuity, isn't it wrong and isn't changing abafana, staying with men I was not married to. You know, I ndithethe njalo inyani ireality yobomi endienda buphila. In order for someone to learn from my bad mistakes and do better. So as you njengokusho it's rich, it's really rich, and there is no, like, it's as authentic and as truthful as it can get. You know, iyafumaneka on my website at www.nokwenda.com. Ikhona le ncwadi, physical copy is only 179 for now. I'm using a very expensive paper. Hopefully I will continue to try, because I want as many people to have it. As you were saying now, it's you like it, you know, the cover. Thank you so much. Le ncwadi ongayithenga izohlala last for so many years. Yes. So it's only 179 from my website, but we are kuyifunda na for free online. I've made it available online on link uzayifumana pha website yam books.nokwenda.com, but you can still find it from my website www.nokwenda.com. Number yam also, you can WhatsApp me on 067-715-0347 067-715-0347 if you say South Africa. If you are not in South Africa, +27 67 715 0347. You can WhatsApp me. I will send you the link to read the book for free if you want, or you can get a physical copy and be blessed. Yes. Hayi cha, no, kuzwakala ngazathi seseno part 2. Uyathembisa ukhona? Let's see how the Lord leads us. Okay, yes. All right. But for today, asivalela namhlanje. Sibonge kakhulu sesinokwenda kubufakazi bakho obuhle. Angifuni qamba amanga. But mawuxoxa ukuthi udlule kuphi kunzima kubi konke. But inkosi bilokho ikhona anyway. Kuzange kube kube ngoba beyingekho belokho ikhona. Sesibonga ke nje ukuthi engathi abezwayo, especially laba trapped kulezi ndawo. The aim is not ukuthi mhlambe kuphoqa abaprofeti, kuphoqa amasonto. The aim nje ukuthi nje be watch out. Amen. Nje bheka ukuthi la ukhona uyabuildeka, noma instead of ubuildeke kuyamosheka nje. Uzukhalela isikhathi sakho. Yilokho mina engakusho. Asibonga kakhulu. Inkosi ayiqhubeke ikubusise ikusebenzise. Amen. Thank God. God bless you. Amen. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu, asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.